Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Bugünlerde Afrika kıtasının bazı ülkelerinin bağımsızlığı kutlanmaktadır. Bu kutlamalarda bizim Pan African kuruluşumuz ortak olmaktadır. Bu kuruluş burada 4. Halife Rahimahullah zamanında hazırlanmıştı. Ahmedi Afrikalılar buna üyedirler. Söylediğim gibi bu kuruluşumuz Afrika'nın mutluluklarına ortak olmaktadır. Programlar hazırlamaktadır. Bana da söylediler. Bu konuda bir kutlama yapılmaktadır. Ona ortak olmamı istediler. Ben inşallah Teala ona katılacağım. Fakat bugün bağımsızlık ile alakalı olarak bir şeyler size söylemek istiyorum. Kölelikten bağımsız hale gelmek ve din hürriyeti büyük bir nimettir. Afrika dahi öyle bir kıtadır ki bunun ülkelerin çoğu uzun zaman köle hayatını yaşadılar. Onun için bu ülkelerin bağımsızlıklarının mutlulukları ve jübilelerini kutlamaları pek önemlidir kendileri için ve bu onların hakkıdır. Dua edelim. Allah-u Teala bundan 50-60 sene önce bağımsızlığa kavuştular. Bu da tam olarak bağımsızlık olsun, tekrar köleliğe girmesinler. Eğer hayırlı niyetle, imanlı bir şekilde, insaf ile, adaletle bunlar bağımsızlıklarını kutlarlarsa uzak değil ki Afrika kıtası gelecek yıllarda bütün dünyaya önder olabilir. Eğer dinler tarihine bir göz atarsak, dinlerin kurucuları yahut peygamberler, Yüce Allah tarafından gelen peygamberler önemli bazı işler için bu dünyaya gelirler. Bunlardan bir tanesi büyük bir iş
bağımsızlıktır, hürriyettir. İster zalim krallar olsun, padişahlar, ister firavunlardan bağımsızlığa kavuşmak olsun, yahut dinin yozlaşması neticesinde yahut din adına नाम निहाद ठेकेदारों के dine sözde की खातिर रस्म रिवाज dinin koruyucuları dinin geleneklerinin में डालने की bazı boyunduruklarını insanların boyuna koyarlar. Onlardan bağımsızlık söz konusu olur. Bütün bu her çeşit bağımsızlık insanlara peygamberler vasıtasıyla insanlara nasip olur. Fakat ne yazıktır ki ülkeler, milletlerin çoğu bu gerçeği anlamadılar इनकार करके ve gerçek bağımsızlığa kavuşturanları inkar ederek की आज़ादी से महरूम हुए gerçek bağımsızlıklarından da mahrum kalmakla kalmayıp Allah-u Teala'nın cezasına uğrayarak berbat oldular ve mahvoldular. गुलामी को Onlar dünyadaki yöneticilerin hükümranlığını Ahkemul Hakeminin hükümranlığına yer tuttular. जिस गुलामी से आज़ादियों के नए बाब खुलते हैं Allah-u Teala'nın hükümranlığından yeni bağımsızlık kapıları açılır. Onu inkar ettiler. Bağımsızlığın tercihlerini değiştirmekle yalnız bağımsızlıkları yok olmakla kalmayıp dünya ve ahiretleri dahi mahvoldu. हकीकत Onun için eğer hürriyetin derinliğine inersek asıl hürriyet, asıl bağımsızlık नजर आती है peygamberler vasıtasıyla insanlara nasip olur. Ve en fazla जो आज़ादी gözlerimizin önünde hürriyetin güneşi दूर दूर तक फैली हुई ki ışınları uzaklara kadar yayılmıştır ve her çeşit hürriyeti kapsamaktadır. वसल्लम O da Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in zatıdır. ज़ाहिरी गुलामी से भी आज़ादी O insanlara zahiri kölelikten de azat ettirmiştir ve insanların boyunlarında bulunan boyunduruklardan da onları azat ettirmiştir. हकीकी रंग में जुड़ने से Kendisiyle gerçekten kendisiyle birleşmek neticesinde bugün dahi kendisi insanları azat ettirmenin en büyük kaynağıdır. खातमुन नबीयीन के खिताब से नवाजा Allah-u Teala kendisine Hatemun Nebiyyin lakabı verdiği zaman kendi hatem oluşu दुनियावी मामलात का bütün din ve dünya işlerini kapsamaktadır मोहर सबूत कर दिया ve bunun üzerine mühür basmaktadır. Onun için şüphe yoktur ki और ऐलान के बाद Allah-u Teala'nın şehadetinden ve ilanından sonra hiç fıtratı doğru olan, said olan bir insan şüpheye düşemez. मोर मोहम्मदी ही है जो Yalnız ve yalnız Resulullah'ın mührüdür ki bütün kemalları, yücelikleri mühür basmaktadır. Ve bu kemalatların, yüceliklerin sonu Hz. Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in zatında tamamlanmaktadır. और हर मामले की इंतहा Onun için her işin ve her muamelenin sonu सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in zatı ise o zaman hiçbir şekilde दिलवाने के कमालात भी hürriyet ettirmenin yücelikleri थे और हुए kendi zatından başka birisiyle tamamlanmayacaktı. Ancak kendi zatıyla bu kemalatlar tamamlanacaktı ve dünya gördü. Bu kemalatlar kendisi vasıtasıyla çok yüce bir şekilde tamamlandı. में आपके साथ जुड़ने वाले हैं Ve bugüne kadar gerçekten kendisiyle birleşenler bunun manzarasını görüyorlar. आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर उतरी हुई Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e inmiş olan kamil kitap, Hatemul Kütüb olarak isimlendirilen कानून को Kur'an-ı Kerim'de hürriyet konusu değişik referanslarla ve değişik şekillerde beyan edilmiştir, ele alınmıştır. सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम Ve daha sonra buna Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yüce örneği, bu güzel talimatın şanını daha da yükseltmektedir. एक जगह Allah-u Teala bir yerde Kur'an-ı Kerim'de der ki fakko rakaba, या boyunduruğu azat ettirmek कि गुलाम को आज़ाद करना या आज़ादी yahut köleyi azat ettirmek
yahut onun hürriyetine yardımcı olmak. Sonra Allah-u Teala der ki, एक आयत का कुछ हिस्सा bir ayetin bir kısmını okuyacağım. Ve atal mala ala hubbehi zavil kurba vel yatama vel masakina ve ibnes sabile ve sailina ve fir riqab. माल दे Mal versin. Sevgisi olmasına rağmen akrabalarına, yetimlere ve miskinlere ve misafirlere, yolculara ve dilencilere ve गुलामों के boyunduruğu hürriyete kavuşturmak için, yani köleleri azat ettirmek için malını harcasın. Ve bundan önceki konuyu तो बताया गया göz önünde bulundurursak şu beyan edilmiştir. Bu büyük bir hayırdır में आखिर और फिर ki Allah-u Teala kıyamet günü ve melekler ve kitaplar आने के बाद ve peygamberlere inandıktan sonra bu hayırlardır ki bunlar insanı, kulu Allah-u Teala'ya yaklaştırırlar. गुलामों की आज़ादी भी Ve bunlarda kölelerin hürriyeti dahi bunun kapsamındadır. को कायम रखने के लिए Kısacası imanın durumunu korumak için, hayırda ileri adım atmak için, hayırın en yüce mertebesine ulaşmak için या आज़ाद करने kölelerin hürriyeti yahut onları बड़ी azat ettirmek büyük bir hayır sayılmıştır. बहुत सारी मिसालें मिलती हैं Hadislerde de bunun birçok örneği vardır. Bir rivayet vardır. हदीस से जो Buhari'nin hadisidir. Hazreti Ebu Hureyre आयत है radıyallahu anhu'dan rivayet edilmiştir. फरमाते थे Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem derdi ki, hangi Müslüman करेगा köleyi azat bıraktırırsa दोज़ख से कुल्ली निजात Allah-u Teala onu cehennemden tamamen azat ettirecek. मुख्तलिफ मौके पर Sonra İslamiyet'e değişik zamanlarda kefaret olarak कुरान करीम köleyi azat etmek talimatı Kur'an-ı Kerim'de birçok yerde beyan edilmiştir. Bazı yerlerde dedi ki, eğer birisi bir mümin के हाथ कत्ल हो जाए hatalı olarak bir mümini öldürürse भाभी अदा करो köleyi azat ettirin ve diyeti dahi verin. Onun सजा kan karşılığını da. नहीं सुनाई गई Yalnız mümini öldürmenin bir cezası değil, आज़ाद करने की köleyi azat ettirmek. आया कि अगर Aksine dedi ki, तुम्हारा मुआहदा है eğer bir kavim ile sizin anlaşmanız varsa ve onun kafirini dahi öldürürseniz bir köleyi azat ettirin. फिर खुदा Sonra खाकर तोड़ने की सजा में Allah adına yemin ederek अपनी हैसियत onu bozduktan sonra मुख्तलिफ इम्कान kendi durumunuza göre değişik imkanlardan bahsedilmiştir. Eğer bu değil ise bu ceza vardır, bu değil ise bu olsun. Orada bir tane de köle azat ettirmektir. मुख्तलिफ मौक़ों पर गुलामों की आज़ादी Kısacası değişik zamanlarda kölelerin hürriyetinden bahsedilmiştir. Bunun sebebi de şudur. İslam dini köleliği yavaş yavaş sona erdirmek istiyordu. O zamanda सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़माना था या Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in zamanında ya daha önceki zamanda kölelik आकर genel idi, yaygındı. मौक़ों पर जैसा कि मैंने बताया İslam कि हदीस में bunu sona erdirmekten bahsetti. Hadislerde şu dahi vardır, bir rivayet. Asma binti Abi Bakir rivayet eder. मुसलमान Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Müslümanlara derdi ki, मौके पर भी गुलाम आज़ाद किया güneş tutulduğu zaman dahi köleyi azat ettirin. Yani zengin olanlar, ellerinde bu imkan olanlar böyle yapsınlar. Sonra kölenin hürmeti हिफाज़त फरमाई ve onun hakkını korumuştur Resulullah. Şöyle ki bir rivayet vardır. सात भाई थे और उनके पास 7 kardeş idiler ve bir tek müşterik köleleri vardı, ortak. एक भाई Bir zamanında onlar kardeşlerden birisi उसने उसको गुस्से में köleye öfkelendi से तमाचा मार दिया चपेट मार ve ona bir tokat attı kuvvetli bir şekilde. इल्म के इल्म में जब ये बात Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu öğrendiği zaman इस गुलाम को buyurdu ki, bu köleyi azat ettirin. इस गुलाम को Senin hakkın yoktu तुम्हें गुलाम bu köleyi dövmek. नहीं करना Çünkü sen onu कि अगर उस onunla nasıl muamele edeceğini bilmiyorsun. गुलाम Kısacası o devire gidersek, o devirde kölelik genel yaygın idi. Zenginler için
büyük bir para sayılırdı. ज़्यादा किसी के पास गुलाम होते थे उतना ही वो अमीर Ne kadar fazla köle varsa o kadar zengin sayılırdı. गुलाम रखते थे Zenginlerin köleleri olurdu. O zaman कि अगर böyle bir emir vardır. Eğer asıl para istiyorsanız o da iman parasıdır. İman zenginliği. उनकी आज़ादी Onu istiyorsanız köleleri azat ettirin. Onlara hürriyeti verin. Ve bu buyruğa göre eshablar kendi ellerinden geldiğince binlerce köleyi azat ettirdiler. Hz. Osman bin Affan radıyallahu anh hakkında beyan edilmiştir. 20 bin एक मौके पर köleyi azat ettirdi हज़ारों की bir zaman ve ayrıca binlerce köle daha izat etti. Ne kadar elinden geliyorsa. जिनके पास काम काज के लिए गुलाम थे भी उन्हें भी Ellerinde işler için इनसे köleler करो var idiyse onlara da talimat verildi. Kardeş sayın onları. Kendinizi ne giyerseniz onlara da aynısını giydirin. Kendiniz ne yerseniz aynısını onlara da yedirin. Resulullah'ın örneği buydu. Hazreti Hatice radıyallahu anha के बाद अपने evlendikten sonra bütün parasını ve kölelerini kendi eline verdiği zaman hepsini azat etti. Hazreti Zeyd bin Harise उनमें से गुलाम ये ज़ैद बिन हारिसा onlardan birisiydi. बोला Köle ağzıyla bu benim oğlumdur dedi. फरमाया Ve öyle şefkat ve sevgi gösterdi ki onun gerçek babası onu almaya geldiği zaman जाने से इनकार कर दिया Hazreti Zeyd ben gitmeyeceğim dedi. सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये Kısacası Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bu güzel örneğiydi. कि Öyle güzel örneklerin जिसने yüceliğiydi ki köleliği tercih etti hür olmasına. और मोहब्बत को झटका Kan akrabalığını da kendisine karşı reddetti. सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम Kendisini yak tuttu. Onun için İslam ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e itiraz edenler बल्कि लाख में से bu hürriyetin binde birini hatta 100 binde birini dahi gösteremezler. कामों की आज़ादी के समान किए हैं Öyle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem köleleri azat ettirmiştir. İnsanlığa serbest bırakmıştır. मानने वालों को Bıraktırmıştır. Kendisine inananlara buyurdu ki उनके काम काज के दौरान kendi kölelerine karşı işleri esnasında onlara yardımcı olun. Eğer sert bir iş verirseniz onlara mutlaka yardımcı olun. वसल्लम ने Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem köleliğin tanımını değiştirmiş oldu. Bunun neticesidir लिखा है ki İtalyan bir müsteşrik vardır. Doktor Vigleri कि गुलामी का yazıyor, diyor ki उस वक्त से kölelik जब से इंसानी मुआशरे ने जन्म लिया insan toplumu oluştuktan sonra şimdiye kadar devam etmektedir. उनके अंदर İster गुलामों की हालत göçebe hayatı olsun, ister yerleşik hayat olsun, hepsinde bu kölelik vardır. Bu insafsız olacak ki Doğu ülkelerde ki köleliğe Amerika'da bundan 100 sene öncesine kadar var olan kölelik ile mukayese yapılsın. Hadislerde ne kadar insan sevgisi vardır. Resulullah diyor ki बल्कि ये demeyiniz ki bu benim kölemdir. Deyin ki और ये benim oğlumdur. मेरी लौंडी Demeyiniz ये कहो ki benim cariyemdir. Deyin ki benim kızımdır. की लिहाज से Sonra diyor ki eğer tarihi olarak और किया जाए तो मालूम olaylara bakarsak हाँ हजरत bak göreceğiz ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem इस्लाही की bu konuda çok büyük ıslahlarda bulunmuştur. İslam'dan önce अदा न होने की सूरत में भी एक borç veremediğinden dolayı hür bir insanın hürriyeti yok olabilirdi. Eğer birisi borç alır सका sonra ödeyemezse, अदा नहीं करता था borcunu गुलामी करनी पड़ती थी ödeyinceye kadar kölelik olmaya mecbur olurdu yahut onun imkanları vardı. लेकिन इस्लाम Fakat yazıyor ki İslam कोई मुसलमान geldikten sonra hiçbir Müslüman hiç başka bir azat bir Müslümanı köle yapamazdı. के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम Allah-u Teala'nın peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem महदूद ही नहीं किया köleliği sınırlı tutmakla kalmayıp में अवामर और नवाही bu konuda emirler ve yasaklar
कि वो yürürlüğe koydu ve Müslümanlara dedi ki ileri adım atsınlar. जब रफ्ता रफ्ता Ta ki öyle bir vakit gelsin ki yavaş yavaş bütün köleler azat edilmiş olsun. विगलैरी साहब प्रोफेसर विगलैरी जो हैं Bu Vigleri, Profesör Vigleri'nin इसका इंग्लिश में kitap var İtalyanca. Onun İngilizce'ye tercüme yapılmıştır. Ve bir zamanlar Ahmediye Cemaati Amerika bunu yayınlamıştı. Ve bunda güzel bir şekilde beyan edilmiştir İslamiyet'in talimatı hakkında. Bunu tekrar yayınlamamız lazım. Eğer onun hakları yoksa वालों को तो इसको शायद ve izin verilmişti Amerika'da, Amerika cemaatine tekrar yayınlamamız lazım. जो Düşmanların ağzını kapatmak için, Resulullah ve İslamiyet'e itiraz edenlerin ağzını kapatmak için bu kitap yeterlidir. İşte bu talimat, bu örnek नहीं रहे ki düşmanlar dahi bunu kabul ettiler. और उसवा है Bu yüce talimat ve örnektir. आज़ादी की हकीकत है İnsanın hürriyetinin gerçeğidir bu. Birkaç örnek ileri sürdüm. Kur'an-ı Kerim ve hadislerden बेशुमार हकाम bu konuda और रहनुमाई birçok buyruk vardır ve yol gösterilmiştir. जिस प्रकार Ve gerçek talimatta budur. Buna bağlı kalarak dünyaya रसूलुल्लाह का क़याम bağımsızlık nasip olabilir ve barış yerleşebilir. अफ्रीका में Afrika'da वहाँ जमात अहमदिया का काम है ki insanlar hürriyete kavuştular. O da Ahmediye cemaati, Ahmediye kavuşanların görevidir. Bu talimatı genelleştirsinler. Bunu yaysınlar. सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम Mümkün olduğu kadar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in köleliğine çeksinler. Ki onlar hür olmanın gerçek anlamını anlasınlar. Bir defa kutlamakla कायम होगी hür olmak demek değil. Bu gerçeği anladıktan sonra hür olacaksınız. और वहाँ में वो Hükümranlar ve amme insanlar dahi bilecekler. Biz nasıl bu hürriyeti, bu bağımsızlığı korumalıyız ve ne yola başvurmalıyız ve o yollar Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in güzel örneğinde vardır ve Kur'an-ı Kerim'in talimatında vardır. Vigleri Bey नहीं बन सकता yalnız Müslüman köle क्योंकि olamaz demiştir. Fakat gerçek Müslüman toplumunda जो हकीकी मुसलमान मुआशरा है कभी भी कोई गुलाम नहीं बन सकता hiçbir zaman köle olamaz. Birisi. बात भी एक मुसलमान के लिए बहुत अहम है और याद रखना Bu da bir Müslüman için pek önemlidir ve unutmamalıyız. Daima वफात से Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ölümünden önce son nasihat etti. Bu nasihat के नमाजों buydu. गुलामों के मुतल्लिक Namazlar ve की अक्सरियत köleler hakkında benim talimatımı unutmayın. Fakat Müslümanların çoğu özellikle zenginlerin şanssızlığıdır. लगा बैठे Bu iki talimatı unuttular. नमाजों में वो ज़ौक़ व शौक़ नजर आता है Ne namazlarda bir zevk vardır, güzellik vardır, Allah korkusu vardır, ne de köleliği yok etmek için çaba sarf ederler. वो ज़र खरीद गुलामों वाली कैफियत तो आज नहीं है Tabii ki bugün parayla satın alınmış olan köleler söz konusu değil ama hükümranlık adına किया जाता insanlara kölelik muamelesi yapılır. Bazı ülkelerde bir rahatsızlık vardır. Sebebi şudur. मुसलमान अरब मुल्कों में भी Özellikle Müslüman Arap ülkelerde de एहसास पैदा हो ki amme insanlar farkındadırlar. Biz köle muamelesi yapılır bize derler diye görürler. Bir hükümet cumhuriyet adına gelir. Ondan sonra der ki bir cumhurbaşkanı ebedi olsun. उसकी औलाद जो है हुकूमत को कब्जा कर Ve ondan sonra onun evladı hükümran olsun. और मुफाद पर Dal kavukların ve bencillerin होकर bunların etrafında bunlar toplanarak तो जिहाद और कदर benciller onların tercihlerini ve değerlerini değiştirmişlerdir. Sonra hükümranlık kurmak için her çeşit çaba sarf ederler. Kendi vatandaşlarına kurşun atarlar. नाम दुश्मन ताकतें ये बड़ी ताकत है Sonra İslamiyet'e düşman olan kuvvetler yahut büyük kuvvetler yahut bencil kuvvetler kendi bencillikleri uğruna ülkenin zenginliğine जो अवाम sahip olmak için
हुकूमत bu fesadları निजात के लिए किए जाते हैं। ki vatandaşlar hükümranlardan kurtulmak için çaba sarf ederler. Fakat diğer kuvvetler yine hükümranlara yardım ederler ve böyle bir तो भी मजीद şeytanca hareket olur ki insanlar daha da köleleşmiş olurlar. गैरों को Kendi vatandaşlarının köleliğinden çıkarak yabancıların köleliğine girerler. Eğer direkt olarak değil ise de पहले भी dolaylı olarak onların köleliğine girerler. Daha önce de söylemiş bulunuyorum. करते हैं। Bazı büyük kuvvetler, güçler हुकूमतों की पुष्टबनाई करके bazı hükümetlere arka çıkarak yıllarca onları sandalyede tutarlar की आज़ादी के सलब होने की कभी कोई ve hiç insanların hürriyetinin yok oluşuna aldırış etmezler. Kendi bencillikleri sona erince ama insanların hürriyeti adı altında o hükümranlıklar sandalyeden tahttan indirilirler. हाल है। Yahut indirilmeye çalışırlar bu hükümetler. Şimdi bazı ülkelerde हमारी करीब में जैसी सूरत हाल पैदा हुई है, yakın geçmişte bu durum söz konusu olmuştur. Yeni hükümetler ortaya geldiği zaman onları görünce bu hükümranlar dahi perişan oldular. Bu yeni gelenler bizim मर्जी की तब्दीलियाँ नहीं होंगी, istediğimiz gibi değil. Bazı yerlerde onların istediği gibi तब्दीलियाँ नहीं होंगी। öyle değişiklikler olmaz yahut öyle imkanlar olur. Bu da yine onları rahatsız etmektedir. और फिर Ve daha sonra एक और फसाद का सिलसिला, başka bir fesat का सिलसिला ve münafıklık और söz konusudur. Kapıdadır. Hatta bazı yerlerde başlamıştır. अवाम भी गलतफहमी का शिकार है। Amme dahi hata yapıyorlar. Yanılgıya düşmüşlerdir. एक हुकूमती गुलामी से निकलकर Bir hükümranlığın köleliğinden çıkarak başkasının köleliğine giriyorlar. और अब उनको एहसास पैदा हो गया है कि बाद जो Ve şimdi farkındadırlar. Bazı yerlerde köleliğe girmişlerdir. अब भी Ülkenin parası hala उनकी ammenin insanların, vatandaşının hayırı için değil, onlara hak ve insaf vermek için değil, onların tahsilleri için kullanılmamaktadır ve kullanılmayacaktır. Çünkü gelen hükümetler dahi kendi bencillikleriyle gelirler iktidara. मयार ज़िंदगी Vatandaşlarda fakirlik ve düşük seviye yaşayış seviyesi vardı ve gelecekte de bu böyle aynen devam edecek. Ya bir müddet sonra göreceksiniz. Onun için की नसीहत पर çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in nasihatine göre hükümranlar amel etmezler. लेकिन Müslüman olarak isimlendirirler. Fakat Resulullah'ın talimatına bağlı kalmazlar. Geçmiş zamanlarda मुद्दे पर adamın birisi kendi parası ile köleyi satın alırdı. Şimdi ülke parasını अवाम को ही गुलाम बनाने के लिए इस्तेमाल ülkenin bütün insanlarını köle yapmak için o ülkenin parası kullanılır. Şimdi medya dahi konuşur, resimleri dahi verirler. गुर्बत Petrol ülkelerinde dahi fakirlik vardır. सोने के मोहल्ला Bir tarafta saraylar var दो वक्त की ve diğer tarafta bir ev ahalisi 2 öğün yemek dahi bulamaz. हकूक वसब करके अवाम को Kısacası hukukları gasp ederek गुलाम बनाया जा रहा है, बना दिया गया है। amme insanlar köle olarak tutuluyorlar. यहाँ तो वो जमाना था कि हज़रत Bir zaman vardı ki Hazreti Ömer radıyallahu anhu फौजों को ईसाई इलाके से वापस बुलाना पड़ा। kendi ordusunu geri çekme mecbur olunca Hristiyan bölgesinden अपना कब्जा उस इलाके में बरकरार नहीं रख सकते थे। Müslümanlar orada duramazlardı. मुसलमानों ने Hristiyanlara Müslümanlar onları korumak için gümrük olarak onları korumak için aldıkları parayı, onların hakkını vermek için geri aldıkları parayı geri verdiler. अदा नहीं
कर सकते तुम्हारे हुकूक Biz şimdi sizin hakkınızı veremeyeceğiz. Onun için sizden alınan parayı geri veriyoruz. O zaman रियाया को बढ़ाई गया है वो रोते Hristiyan vatandaşlar ağlarlardı ve ağlayarak derlerdi. Biz dua ederiz ki siz geri geliniz. Çünkü sizin gibi hükümranları biz görmedik. हुकूमत के तहत हमें जो इंसान Müslüman hükümeti altında bize adalet verilmiştir. Haklar bize verilmiştir. Bu haklar bizim kendi hükümranlığımız zamanında da verilmemişti. Şimdi bir o zaman vardı, bir de şimdiki hükümranlar Müslümanların parasını çarçur ederler. हकूक पसंद Yağma ederler ve ülkelerde asla adalet yok. Haklar salb edilmektedir. Gasp edilmektedir. Hiçbir insanın canı ve malı korunmuş değil. Sonra inatlı bir şekilde iddia ederler ki biz insanlar için yaptığımızı başka birisi yapamaz. Hiçbirisi. ये जो इनकलाबी सूरत मुख्तलिफ Bu inkılap durumu değişik ülkelerde söz konusu olmuştur. Ve bunlardan söylediğim gibi आ रहे हैं benciller bundan istifade ederler. मजहब के नाम पर Bazılar din adına kendi çıkarları için çaba sarf ederler. ये कभी ना होता अगर Bu asla olmazdı eğer उन्हें amme insanların, अगर हुकूमतें vatandaşın hakkını verilseydi ve hükümetler insaftan yana olsaydılar ve onların hakları korunsaydı, bağımsızlıkları korunsaydı, हुकूमतें भी hükümetler dahi इंसाफ कायम e, रखते तो कभी ये फसाद insaf yapsaydılar e, böyle fesat olmazdı. लोगों का मैंने जिक्र किया है Din इन्होंने अवाम को tarafından bahsettim. Dindar insanlardan. Onlar insanların dini talimatı, din bilgisi olmayışından dolayı में गलत रसूम पैदा करके गलत तशरीहात करके dinde yanlış açıklamalar yaparak, yanlış gelenekler tanıtarak टॉप डालती हैं onların boyunlarına boyunduruklar ve gelenek boyundurukları takmışlardır ve böylece onlara köle yapmışlardır. Allah-u Teala सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम bu yüce peygamber Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e इंसानियत की अजमत कायम करने आया था insanlığın yüceliğini yapmak için geldiydi. Kendisi hakkında dedi ki yazao इसरा anhum israhum अगलालती कान vel aglalallati kanat aleyhim. उनके बोझ Bu bizim peygamberimiz onların yüklerini azaltır उन्हें काटता है ve onların boyunlarında bulunan boyundurukları çıkarıp atar. Fakat bugün burada bu ne olmaktadır? Bunun tam tersini görüyoruz. मालिक जो इस नबी के Müslüman ülkeler bu peygambere tabi olan yahut ona tabi olduklarını iddia eden, मानने के बाद हक व इंसाफ ona inandıktan sonra hak ve adalet ve onlara bağımsızlık vermenin birer örneği olmalıydılar. Diğer gayrimüslim ülkelere onların insanların hakkı vermelerini ve bunlara serbestlik vermeleri herkes için örnek olmalıydı. तालीम के Gayrimüslim hükümetler için. Fakat burada tam tersi görünüyor. Ulemalar को her çeşit bidatlar करने वाले होने चाहिए थे lerden arındırıyor olmalıydılar. Fakat onun yerine onlar boyunduruk takıyorlar Müslüman halkına. Müslüman halkını her ikisi kölelik yükü altında eziyorlar बस ve boyunduruklara aldılar. Yalnız hükümranlar söz konusu değil. Bugünkü ulemalar dahi झूठे रस्म व रिवाज öyle insanların arkasındadır ki yanlış gelenek ve yanlış inançlara din diyerek insanların hislerini rencide ediyorlar ve böylece insanları köle yapıyorlar ve bu böyle devam edecek, asla bitmeyecek. ये अल्लाह ताला के भेजे हुए उस फरिश्तादे को Allah-u Teala'nın gönderildiği, bu zamanda Allah-u Teala'nın gönderdiği insanların değerlerini korumak için gönderdiğine inanmadıkça bunlar böyle devam edecekler. Bu zat
her çeşit yükten ve boyunduruktan azat ettirmek için geldi. एक गुलामी मानने की Ve yalnız bir tek köleliğe girmemizin talimatını verdi. O da Allah ve onun Resulü'nün bu köleliğidir. रास्ते नजर आते हैं। O kölelerden yine insanlara bağımsızlıklar yolları açılır. İnsaf söz konusu olur. Eşitlik söz konusu olur. मुआशरा नजर आता है। Ve güzel bir toplum söz konusu olur. जुलूस भी Orada hak almak için yürüyüşler düzenlenmez. Hürriyeti almak için इस्तेमाल किए जाते हैं। yanlış yollara başvurulmaz. Aksine hak vermek için krallar dahi ve fakir dahi çaba sarf eder. अब मुसलमानों का वकार Onun için Müslümanların vekarı ve her çeşit fesattan बचने की एक korunmanın ही रास्ता है bir tek yolu vardır. और उसके रसूल के अहकामात Allah ve onun Resulünün buyruklarına göre hareket edelim. Talimatına göre hareket edelim. Bu mümkün değil. कार से बाज नहीं आते जिसे अल्लाह ताला ने Bugün Allah-u Teala'nın gönderdiği zatı किस्म के हुकूक kabul etmedikçe bu zat her iki çeşit hak vermek için gelmiştir. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam değişik zamanlarda çok güzel bir şekilde bizim önümüze bu talimatı koymuştur. Bu da hak ve adaleti korur. Mustakil bir bağımsızlığın garantisidir. Der ki unutmayınız. Bir Müslüman बात को पूरा करने के लिए kul hakkı ve Allah hakkını tamamlamak için tam hazır olmalı. Ve dil ile nasıl Allah-u Teala और सिफात में onun zatı ve sıfatlarında tek görüyorsa उसे दिखाना चाहिए। aynı şekilde fiilen dahi kendisine göstermesi lazım. Ve onun mahlukatına sevgi göstermesi lazım ve nazik olması lazım onlara karşı. होगा Aranızda birbirinize karşı muameleniz temiz değil ise o zaman Allah-u Teala ile muameleniz dahi saf ve temiz olamaz. इन दो किस्म Allah-u Teala'ya karşı dahi. बड़ा हक खुदा ताला Bu her iki haklar arasında büyük hak Allah'ındır. Fakat onun kullarına dahi iyi muamele yapmak bir ayna gibidir. मामला साफ नहीं करता Her kim kardeşleriyle muamelesi güzel değil ise Allah-u Teala'nın hakkını dahi veremez o. असल बात तो ये है Asıl şudur ki समझा भी जाए kardeş sayalım. वाला समझे दूसरे को हकीर Kim ötekini küçük görürse, kendisini üstün görürse ve onun için çaba sarf ederse और भाईचारा ondan hiçbir zaman adalet ve kardeşlik beklenemez böyle birisinden. बहरहाल फिर आप आगे की जगह फरमाते हैं Kısacası başka bir yerde der ki सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम bizim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem उसमें से bir cemaat oluşturmuştu. Onlardan her birisi zeki nefsiydi. Nefsi pak olan insandı. Ve her birisi kendi canını din üzerine kurban etmiş idi. Onlardan bir tek insan yoktu ki münafıklık hayatı yaşasın. Hepsi और हुकूकुल इबाद kul hakkı ve Allah hakkı ve kul hakkı veren insanlar idiler. दुनिया पर मुकद्दम हो Din dünyadan tutulursa o zaman öyle bir durum söz konusu olur ki insan halis olarak Allah-u Teala'nın hakkını veren insanı Allah-u Teala'nın hakkını veren yapar ve kul hakkı vermek konusunda da onun dikkati çekilmiş olur. Bugün biziz. मुसलमानों में Biz bir tek lider Müslümanlar arasında नजर नहीं Müslüman ülkelerde dahi göremiyoruz. आता कायम करने वाला Böyle bir üstün örnek göstersin पसंद ve gerçek ve insaftan yana olan रहनुमा ना हो ve hak veren liderler olmazsa o zaman her birisi kendi hakkı için kendi başına göre bir yol alır. Ve söylediğim gibi bencil insanlar tabii kendi bencilliklerini yer tutarlar ve adalet ve insaf adına एक नई कहानी zulümlerin yeni hikayeleri yazılır. Yeni kapılar açılır. Bugünkü hürriyet adına bir kölelikten çıkarak ikinci köleliğe girmek demektir. Afrika'nın ülkelerin çoğunda görün. Diğer İslam ülkelerine bakın. Aynı durumu göreceksiniz. Eğer yabancıların hükümranlığından necat bulunduysa kendi vatandaşlarının bulunduğu köleliğine girmişlerdi. Dua edelim. Hem İslam ülkelerindeki Müslüman liderler hem de ordular bu da inkılap adına
ülkeyi ele geçirirler ve din liderleri dahi yahut ulemalar dahi bu gerçeği anlasınlar onların hepsi. Kendi vatandaşlarını हीरों में जकड़ने से kölelik boyunduruğuna almakla ve insaftan yana olmamakla ve diğer insanların haklarını vermemekle Allah-u Teala'nın cezasını davet ederler bunlar. हर राई से पूछा जाए Her çiftçi, her खुदा किया birimiz sorumlu tutulduğumuz soracak sorumluluğundan. अपनी तजूरियों को Sen sorumluluğunu yerine getirdin mi yoksa parayı mı topladın denecek. Allah ve Resul'ün ismini kullandın. İslamiyet'i korudun mu sen और नफी diye sorulacak kendisine. Ve olumsuz cevap olumsuz olunca Allah-u Teala mutlaka ceza verecek. Çünkü Allah-u Teala'nın önünde insan yalan söyleyemez. Allah'tan hiçbir şey gizleyemez. फरमाता है Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de der ki जो gerçek müminler आते हैं le amanatihim ve ahdihim raun रातों का ख्याल kendi emanetlerini ve verdikleri sözleri tutarlar. Onun için liderler mutlaka sorulacaklar bu emanetler konusunda. खास तौर पर अल्लाह ताला को गवाह भी बनाते हैं अपने अहद लेते हुए Özellikle Allah-u Teala'yı şehit gösterirler iktidara gelince ve söz verirler ülkenin menfaatini ve insanların hakkını adaleti yerine getirmek için ve hürriyet için her çabaya başvuracaklar diye söz verirler. Fakat büyük bir şanssızlıktır ki birçok yerde वही हम देखते हैं kavmi devletin suistimal edildiğini, yağma edildiğini görüyoruz. Ulemalar dini bir para kazanma aleti haline getirdiler. Ama insanlara yanlış gelenekler ve talimat ve inançlar öğretirler. जेर करने की रखने की कोशिश Ve böylece onlara kendilerine köle yapmaya çalışırlar. तो वो भी Ama insanlar vardır. Onlar dahi kendi hakkını vermezler. मानतों की Kısacası गाना करके भी emanetin hakkını vermemek को आवाज Allah-u Teala'nın cezasını davet etmek demektir. Herkes bunu yapmaktadır ve bugünlerde ülkelerin fesatları bunun mantıklı bir neticesidir. और दहशतगर्दी मुआशी बदहाली बदमनी ये आजकल हाल की हालत है Barışın yok oluşu, paranın yok oluşu, iktisadın bozukluğu, आने वाले मुस्तकबिल की भी निशानदेही कर terörizm bu tehlikeli bir geleceğin sembolleridir. Ona işaret etmektedirler. मसलन Pakistan'da mesela 62-63 साल hürriyetten sonra, bağımsızlıktan sonra 62-63 senede bütün bunlar son hadde varmıştır. Ve her gün bu daha da çoğalmaktadır. Hiçbirisi diyemez ki yarın ne olacak. हैं कि बेहतर मुस्तकबिल Onun için biz nasıl bekleyelim gelecek iyi olacak diye. निजात İngilizlerin köleliğinden biz kurtulduk. की गुलामी के तौक Ancak kendi vatandaşlarımızın köleliği bizim boyunumuzun girdiler. मुल्क के Daha da kuvvetli bir şekilde Allah-u Teala bizim ülkemize de merhamet eylesin ve amme insanlarına da merhamet eylesin. करते वक्त Pakistan'ı ele almak için kaide azam ilan ettiydi. Burada her dine inananlara din hürriyeti verilecek. से तमाम Ve Pakistan vatandaşı olmak konusunda herkes eşittir. Ahmedilere ne zulümler yapılmaz. अहमदियों की तरफ मंसूब करके Yanlış sözler insanlara isnat ederek Hatemul Enbiya sallallahu aleyhi ve sellem जिनकी गुलामी में रहना हर अहमदी ki onun kölesi olmak her Ahmedi için binlerce hürriyetten daha yer tutar. Her Ahmedi ve kendi canını vermeye hazırdır Resulullah için. Fakat Ahmedilere iftira ederek yanlış suçlamalar yaparak Ahmediler hakkında denir ki bunlar el-iyazu billah. सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की Biz Ahmediler Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i küçük düşüren insanlarız. हम शहरी हकूक से तो महरूम होने की Biz vatandaş hakkından को तो कोई हैसियत नहीं देते mahrum olmamıza önem vermiyoruz. Aldırış etmiyoruz. हकूक से भी महरूम कर दिया जाए Bütün haklarımızdan da mahrum bırakılsak और कर रहे हैं biz ona tahammül edeceğiz ve tahammül ediyoruz. नाम नेहाद Ancak bu sözde bu ulemalar
ve hükümranların arzularına göre biz hiçbir zaman Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den ayıramayız kendimizi. कि क्यों पाकिस्तान में Ahmediler neden Pakistan'da oy hakkını veremiyor, oy hakkını almıyor, oy vermiyor? Çünkü diyorlar ki sizin bu oy hakkınız yoktur शुरूत है इस ऐलान से ve hürriyetiniz şartlıdır. कि हम मुसलमान नहीं। Siz deyiniz ki biz Müslüman değiliz. Bu şartlandırılmıştır. Resulullah'a isnat olmuyoruz. हम में से हर Deyin. Allah adına yemin ediyorum ki bizden her Ahmedi paramparça olmayı kabul edecek. Fakat öyle bir oy hakkına biz tükürmeyiz hatta. मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den bizi uzaklaştıran तुम दुनियादार böyle bir hürriyet siz maddiyatçı insanlara mübarek olsun. Biz böyle bir hürriyeti istemiyoruz. Biz bu köleliği buna tercih ettik. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in kölesi olmamızı olarak Allah-u Teala'nın kölesi haline getirsin bizi. Biz bu köleliği yer tuttuk. की का इदराक रखते हुए Kul hakkını ve Allah hakkını veren olalım biz. Ve inşallah Teala bir gün gelecek ki हमारी यही bizim bu दुनिया köleliğimiz, aczımız dünyanın gerçek hürriyetini अपने आप tanıtacak. वाले Ve bunlar kendilerini hür olarak isimlendirenler. जकड़े हुए हैं Bunlar değişik köleliklere yakalanmışlardır. या उनकी नस्लें Bunlar yahut bunların nesilleri गुलामी पर Mesih-i Muhammed'in kölesi olmakla iftihar edecekler bir gün. İnşallah. जिनसे उनको उस हकीकी आज़ादी का इदराक हासिल होगा जिसके कायम O zaman हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा gerçek hürriyeti anlayacaklar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem uğruna geldiği hürriyeti anlayacaklar. Dua edelim. Allah-u Teala bu hürriyet günlerini çarçabuk görsün. दाइश से बच जाए जो अल्लाह Ve के भेजे हुओं के इनकार की वजह Allah-u Teala'nın gelenlere inkar etmek neticesinde olan korkunç durumundan korunmuş olsunlar. Allah-u Teala bize dahi sabır versin her Ahmediye दुआओं में ve bu zor günleri dualar ederek geçirmemizi bize nasip etsin. Amin. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر